kei nong huipi hatna tua. Mangso a kingaito a na lunglhah te. Na phattheina jouse a banjan sim in. Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Na phattheina a banjan sim in. A min son lang a banjan sim in. Pakai jin na bolpeh chengse chu. Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Na put ding a kigot peh cross sugih em? Phattheina sim le chun ginchat lel bei ding. Sun nisa vah bangin vah jing tan nate. Na phattheina a banjan sim in. A min son lang a ban. Ama scripture reading hi thakhat chena isei diu hi Psalms number 118, chang 23 le 20 le chan ding khom u hitin kitoh tah in Pathen thu Psalms number 118, chang 23 le 24 hi kitoh chet in ana sim khom u hite. I kigot tauva ahile, thakhat chet in sim khom tau hite. Hiche hi Pakai thilbol ahin, vet din akidang lheh e. Hiche hi Pakai galjou ni ahi, kipah thanom in lengkhom u hite. Kipa me, bonchan tou tau hen. Hinkho twipi kinong huipi hatna tua, mangso a kingaito a na lunglhah te, na phattheina jouse a banjan sim in, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Na phattheina a banjan sim in, a min son lang a banjan sim in, Pakai jin na san ding vana atam e. Na phattheina aban chan simin, amin son lang aban chan simin. Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Hijeh chun gim genthei iti hah jongle, lunglha hih in Pathen a chungnung pen e. Phattheina sim in vantil in na ngah na, na lam lhung keiya na lhonpi diu ahi. Na phattheina aban chan simin, amin son lang aban chan simin. Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Hinkho twipi kinong huipi hatna tua, mangso a kingaito a na lunglhah te, na phattheina jouse aban chan simin, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Na phattheina aban chan simin, amin son lang aban chan simin. Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Na put dinga kigot peh cross chu gih em? Phattheina sim le chun ginchat lel bei ding. Sun nisa vah bangin vah jing tan nate. Na phattheina aban chan simin, amin son lang aban chan simin. Pakai jinna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Ka pai thei lou pen tah hi, chonset uva, ahi ti, ka pel thei ti. Ka lou uva keiho, ka tahsan diuva, ginmo nam lou a, ka lem bihel a, ka chen khom a, ka lungna ka hel a, sum ka chom diu, ka lou uva chang nam diu. Alut dinga hita chu, nikho kaman thei ding. Tuni keu ahipon. Nikho um laise, ka hinnau um laise ahi. Tuni lam in neipui in tia, Pakai simna katao ahi. Office, TTS office a iga manchah diu thil KCC Sum Synod in ahin cho uvin, chuchu Principal Pu hung hen lang iga sanpeh leu kipa um inte. Ani nan, ka kou kou hi nahung jeng diu Assam, ga pe jeng o. Pen lang kichibai jeng kanu Assam Synod a kona delegate hung ho chun, hiche hostel a fan iga choh na diuvin sum themkhat khat adong khom uvin, chuchu Associate Administrative Secretary pun iga sanpeh u hen lang, koi pen in hung peh doh doh pi. Asum hin atoh lou le, angaichat be chun sei uvin lang. Lamkai pu hin adon be di ji ni. Chuchu kaga sei ji. Hostel chilai a fan choh diu na, ceiling fan. Haflong Times News Channel namu kha leu journal editor pu hi ji. Pastor Kaimu pa hi ji. Pu LK Lalkam. Kuki Inpi Assam Secretary jong hi ji tu pet hin. Chuteng le library hitam classroom hama tah ding tin Assam a insung miten ngaina na nei te in TTS a dinga founding principal iti diu ham Pu Doctor Limsa D Singson memorial frame khat ahin sem uvin, chuchu insung min hung lhan doh uvin tin principal pu neiga sanpeh kit leu kipa um inte. Kapa HL Singson chun Assam a insung mite ho vin ahin sem uva iga lhanpeh u tin. Chuteng le KCN Assam Synod jong chun thilpeh aga lhandoh nom uvin lungset tah in hung lhon in lang. Hung lhandoh lhon le chun kipa um inte. Thilpeh ahung kipeh teng le khut ana beng jiji u te, thanom te. Nupi le chapang hi i nga hat phot le pha ahi jeng e. Lungning ten ga nga u tin. Chubana chun Songpijang Christian Church in wall fan tampi anei uvin, aboncha hin pu ding anom in gari na dol pon. Tu chunga hin ni, chulai a iga man ho hin pu uvin. Lamkai hon pha ti leu, Upa Pu, Upa S Lienthang te ho jong um uvin. Ban ban hin tu doh pi diu kipa, ga ti uvin, associate pu neiga sanpeh leu kipa um inte. Nai na je. Sadhu khat ahi jeh a chu ama khut nai ga ti. Chule Pamol Christian Church ahin, Pileikul Christian Church ahin, amahon jong kipa jal in thil iga lhanpeh u chule Nagaland Synod in jong stand fan ho pet pet a iga ngaichat jing function a iga man diu phabep jong iga lamdoh pi uvin, achung uva kipa thu iga sei uve. Tuhin gal um Lunglen atong kha mong mong e. Tu kah la sum jing chu. Ajeh chu kum 25 masanga hi, kei jong hi Imphal a kapa um lai a, posting lai a chu Nirmalabas School kiti khat a hi kana kai. KG kapat hi, KG kapat a chu le KCC Central Headquarter Beulah Land a kisah pa chu ka khohet masah loi pen hi. Abang le kapa kajui jin, tua Hepalen, Doctor T. Lunkim le adang sese, abang Lemsai ta, abang damjing nalai ho toh. Ani kipat toh hi, ka khohetna kipat chu ahi. Ahile, amun mun a Assam gamla, hoikom chom chom a jong khangtou un mission field ho. Ahile kum ni kah sung chun hetman lou kum ni masang chun, vutvai soh kit tai. Ahile chuchu, keiho lang Assam lang deh deh ho hin, Manipur sunga um deh deh ho, tahsa le te lhagao lang deh deh, achunga ka vetsah lou. Lakh 350 population Assam a ka um nau khun, eimi kiti Kuki pao tho hi, alhomcha kahi, malcha le kham lou hi poi. Chula a chu, thu hung boi chun lunggim, lungdon, dipdom, lung kinel tai. Headquarter a houbung hitale, tengle tahsa langa Minister, MLA, sap, lamkai, nampi, inpi nei hitale, nam lang dinga nationalism movement lei ho hitale, aboncha chu ilung jong boi ngam tai. Ahinla tunia Pathen loupi dan hi, ahung masang lhakhat lhani sung chun, Assembly le Assam Synod mopohna chu, ti thu akiphong to in, fundraising thu asei. Pathen in lhagao in ahung na ahung ton in, keiho Assam gam jong chu. Mi jouse chu anei sei, agou, atao langa pang, 50, 100 chana jong pang khom ti chu. Tunia aga hi, keiho tah kahung thei u kipat thu, Pathen kathangvah in, chikeu chi lou in, ahung nom katam val jeng un, Synod palai tale. Tamtah kahung jeng un, lhunna ding jong kasuboi jeng un ti kajan. Hichun kakipah mong mong in bang hidan. Ajeh chu, tuni khoa hi, kihung kit le program ho chu, athilpeh, athil, asum apai keu hilouva, atha ajung, athil keu a pang, atao a pang, agampi a pang, amun jouse chu, houbung KCC mi tale, KCC hilou tale, Pathen hi ahing jing e ti hi proof hi. Gal a kona ija gamsung, Manipur sung, eiho dinga hi boi tahtah pa jing e. Tunia hi, tahsa jong, lhagao jong tilkhouna, kei jong lentah in kanei in, Assam langa hung kalson ho lentah a kanei u katahsan un, nanghon jong nanei diu katahsan in. Pathen ahing jing in, tunia akitup ho, tunia thenso ho, teng tunia foundation bol hi, Pakai Pathen in, Kuki chate jong teng Kuki a, Pathen hou ho, houbung chom chom, including KCC jong hi, atoh, amanchah nom e ti katahsan in, ibonchauvin tahsan cheh ti katahsan in. Hichu itohnau, tunia tilkhouna lentah, tu MLA teni, pu le pi naga sei ho bang chu. Kipa um mong mong in, ka aguilhun sah pa chu, Pakai Pathen ahin, Pathen in eimanchah nom le ibonchauva iman thei u tunia toulou vang hung manchah ding, tahsan um in jeh chun, imaban u chu Pathen khut um in, thanom tah in kisukhom un kei jong, kakipah mong mong in, dinga kichainan, phat neipeh u chu, alom kakisa pon, hoikoma jong phabeh lou khat in, chulai lai thensona dinga, KCC lamkai ho, Assembly lamkai ho, phat neipeh u chu kidang masasa, kasah u. Eiho dehset hi tilkhouna lentah kanei un, tunia ilamkai Manipur a chu koma local MLA pu ka u le, tua Pi Kimneo te hon asei ho chu kathanom lheh jeng in. Keiho gal a kona jong kahung pan jing diu ahi, ti kakinem ahi. Avel in boncha chungin kipa thu kasei, kipa e. Hinkho twipi kinong huipi hatna tua, mangso a kingaito a na lunglhah te, na phattheina jouse abanchan simin, Pakai thilbol cheng chu kidang sanna te, na phattheina abanchan simin, amin son lang lungkham lungdong a na um em? Na put ding a kigot peh cross chu gih em? Phattheina sim le chun ginchat lel bei ding. Sun nisa vah bangin vah jing tan nate. Na phattheina aban chan simin, a min son lang aban chan simin. Pakai jimna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Mi sum nei sel nei gam nei na vet kom le, Christa na tepsa hou sei thei lou ngaito. A hou jo jou lou phattheina chu simin, toh phat manna san ding vana atam e. Na phattheina aban chan simin, a min son lang aban chan simin. Pakai jimna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Hijeh chun gim genthei iti hah jongle, lunglha hih in Pathen a chungnung pen e. Phattheina simin vantil in na ngah na, na lam lhung keiya na lhonpi diu ahi. Na phattheina aban chan simin, a min son lang aban chan simin. Pakai jimna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Pakai jimna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Hinkho twipi kinong huipi hatna tua, mangso a kingaito a na lunglhah te, na phattheina jouse aban chan simin, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Na phattheina aban chan simin, a min son lang aban chan simin. Pakai jimna bolpeh chengse chu, Pakai thilbol cheng chu kidang san nate. Pohgih pua lungkham lungdong a na um em? Na put ding a kigot peh cross chu gih cheng chu kidang sa.